Fatha Bryn Farm really, dwi ddim wedi bod yn un sydd wedi bod yn defnyddio lot o consultants neu advisors, ond mae wedi agor yn llyged i, fel mae Fferm Bryn wedi dod â pobl i siarad â fi a just newid rhai pethau bach sydd wedi gwneud dylanwad mawr. Cael y manylion yn iawn, cymeryd data i ni treial tynnu'r calving period yn llai. Ni wedi dynoleg o 20 wythnos i 90, a mae lot mwy yn llwyad yn ni yn yr cycle gynta yn y 3 wythnos gynta. Gan bod ni'n ardal y TB erioed yn broblem traddodiadol, ni wedi bod yn gwerthu gwartheg stor yn y Gwanwyn fel blwyddi, so ni wedi symud mlaen nawr a lleihau y problem wrth cadw teirw, bull beef, a wedyn bydd rheini yn cael eu tywau ar y cnydau ni'n tyfu gytre o'r llyfyriau. Maen nhw'n mynd wedi unrhyw 12 a 14 months, so mae rheini'n tynnu'r problem na mas o'r system. Ni wedi ffocysu i roi platfform pori mewn dros y 2 mlynedd diwethaf i gwella safon y porfa a mesur y porfa a cael gweld beth sy'n dod nôl a matcho beth sy'n angen ar y gwartheg i beth ni'n gallu dyfu. Treial arbed arian wrth ddim mynd mas a gwrtaeth ar yr platfform, enwedig yn yr haf, ar ôl i ni cael yr platfform i dechrau cynhyrchu fel mae fod, ni ddim redi mynd a dim byd mas o fertiliser dros yr haf, am heini'n arbed enfawr i ni. Ni wedi treial rhai pethau ddar ni wedi fod yn demo ffarm byddwn ni ddim wedi wneud heb cymorth Ffarming Connect. Rodon ni tumble wheels wedi wedi gweld ar internet, rhywbeth sydd wedi dod o New Zealand, a rhywbeth sy'n helpu ni'n gallu symud ffens yn y geia. Hefyd, wnaethon ni treial i rhoi meillion o dan llafur Gwanwyn, jyst i treial rhyw fath o clover yn y stori, maen nhw'n galw fe, i cael y cnwd wedi tyfu gyda'r nitrogen byddai'r meillion yn cynhyrchu hunain, yn lle jyst dibynnu yn ormodol ar prynu gwrtaeth nitrogen mewn i roed ar ei bennau. Byddwn ni'n annog pobl i treial ymuno i fod yn demo ffarm. Ni wedi menteisio a wedi cael cyfleoedd i cael yn busnes i fod yn mwy effeithlon, safio arian. Mae Fferm Bryn yn pwysio chi mlaen i dreial pethau newi. Maen nhw wedi bod yn llwyddiannus i ni yma am y 3 mlynedd ni wedi bod, a byddwn ni'n awgrymu pawb i meddwl am ei busnes a cael gor ni.